Molweni, sanibonani. Hey, izothiwa nalento ye-criminals ezibulala amapolisa kangaka. Izolo kuthiwa kaloku eMount Ashcombe ku-Flanders Road, amapolisa amabini ebedriver khona asebenza kwi-intelligence. Intelligence, khawufancingi. Aba bantu banesibindi sokubulala abantu that are coming from crime intelligence. So, into yenzekayo ke, kuthiwa bebedriver and then balandelwa yile moto eye yabadubula. Oyi-1 ke kuthiwa uye waphelela apho wasweleka. Oyi-1 wa-eliftwa into ethetha into yoba ke bakwazi ukukhaleza bamthathe bamhambise kwisibhedlele esikufutshane. So, umbuzo uthi ke ngoku, sizophila kanjani? Sizoba safe kanjani xa ngabe kukhona abantu abaye ngoku batarget ndisho amapolisa babulale amapolisa? Niyayibona ke ngoku lento umkhwanazi abathuma uphuthu because kaloku once bafeyisana ne-criminal kufanele badubule. And i-public bebekade beblame umkhwanazi into yoba hayi ingathi usebulala kakhulu. Niyabona into yoba ke ngoku why bekhawuleze baziphindiselele because aba bantu ba-dangerous. Khawufancinge abantu nje abakwazi ukuhlasela abantu bomthetho, people that have been trained to do this job. These are not ordinary citizens. These are people that went on training for months, abanye even years, and then babe nesibindi sokubabulala. Fortunately ke lo usaphila, siyathemba bethunana into yoba he or she will get back better and abe right nefamily zabo ke. Can you imagine umuntu wako wenu ephuma engenanto nifumana i-call yoba hayi uye wadutyulwa? And kaloku lamapolisa la ebengayilindelanga lento because uFlanders Road eMount Ashcombe, I've been there. A large area, it's industrial. And apho khona ilantuka factories or companies, they have CCTV footages. Kwa isibindi soba ke bakwazi ukubahlasela apho ithetha enye into lento leyo. Oh bethunana, may their souls rest in peace. Sizova ke ndingalibalanga imoto ke le ebehamba ngayo ifumaneke phi kwaMashu beyitshisile, but ke i-suspects azikafunyanwa okwangoku.